Governu sei apoia grupu kooperativa sira hodi hametin ekonomia iha rai-laran. Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia no Ministru Turizmu no Ambiente hato'o asuntu ne'e iha serimónia lansamentu ba grupu kooperativa multisetoriál Kadunan Kairala iha salaun Igreja Parókia Becora, Dili, sábadu foin lalais ne'e. Serimónia lansamentu kooperativa multisetoriál Kadunan Kairala ne'e partisipa husi membru hamutuk 600, ne'ebé mai husi postu neen, kompostu husi postu administrativu Dom Aleixo, Na'in Feto, Cristo Rei, Vera Cruz, Metinaro no Ataúro. Iha biban ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia husu ba grupu ne'e atu servisu hamutuk ho setór privadu no governu hodi hametin ekonomia iha Timor-Leste liuhusi kooperativa ne'ebé harii ona. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Kooperativa no Prezidente Fiskalizasaun ba Grupu Kooperativa Multisetoriál Kadunan Kairala informa, governu sei servisu hamutuk ho entidades hotu hodi dezenvolve ekonomia iha rai-laran. Objetivu prinsipál husi kriasaun kooperativa sira-ne'e, ita bele hatete katak ita minimiza konflitu joven nian, i depois ita kria mós atividades ekonomikamente ba iha ita-nia joven sira, ita-nia komunidade sira. Entaun, alende ke ita kria atividade ekonómiku, ita mós komesa diminui ona interese husi ita-nia joven sira hodi partisipa iha servisu públiku, por ezemplu, iha servisu governu nian. Tanba agora daudaun, ita hakarak sai funsionáriu. Maibé ita-nia sosiedade ne'e mai ho background edukasaun ida ne'ebé la hanesan, diferente. Balu mai ho background edukasaun de SMP de'it, balu SMA, balu S1, bele balu S2. Agora, servisu governu nian, automatikamente ke iha regras. Entaun, talvés ho background edukasaun sira ne'ebé mak iha. Mós ba kooperativa multisetoriál Kadunan Kairala. Ke ninia atividade sira-ne'e sei halo atividade multisetoriál. Para atu nune'e nia membru sira bele halo atividade ekonómiku para atu sustenta, liuliu ekonomia mikro ninian. Ne'ebé ohin halo fokus, tomada de posse. I depois, hotu tiha, ida-ne'e sai hanesan lejítimu, sai hanesan kooperativa ida ke rejistu iha SEKOR. Alende ida-ne'e, SEKOR bele fasilita para depois ba rejistu notariál. Para atu servisu hamutuk ne'e, para depende iha parte governu nian atu apoia ka fasilita saida. Para ese formasaun, para ese fó apoiu tékniku, apoiu finanseiru, tanba orsamentu transferénsia bele. Kooperativa hotu-hotu ne'ebé kuandu propoin ba iha. Tuir planu iha tempu badak, Grupu Kooperativa Multisetoriál Kadunan Kairala ne'e sei rejistu iha notariadu hodi hetan legalidade. Tuir informasaun husi Sekretáriu Estadu Kooperativa, daudaun ne'e, kooperativa hamutuk 240 liu mak rejistu ona iha SEKOOP.